Karbi Film Society atumpen ingdeng trainer kep mahang ke thek ke chok pachiton dun si Karbi cinema de mate lamarjan arni ke talon pon. WKSS song atumpen DGC long admission ke long dun de atumaphan pipon lapnang ji pusi ke hang. TB Muk Bharat Abhiyan Thi Hekpen TB MBA Intensified 100 Days Campaign Khakra Janalong ke pamanpon. Pini adab birta long pen kado kavya phantame adab ke mya kardom nang pazuriklo. Tangte pini adab birta juitha. Vosika chiklo ni phaikre pho surihini ringkor trokarni diphu matipung sarsingteron langkung habe auditorium holalong Karbi Film Society ingdeng trainer kep ama hangke thek arni pachiton dunsi Karbi Film Society atumpen chipatir pi ponsi Karbi cinema de mate lamarjan arni ke talon pon Bangso mai KFS samai phu Dili be Mechari ponsi Public City Secretary in charge Harmony Bea Hinpen aluhi ke pachinia por en ponlo Lason si acting and filmmaking pot happy and ponsi Karbi Film Society atum angbong chethan chimum pedolo lapente lamarjan ke tok lam arjan kabonda ke peklang pon cheng abang phua bang phia tuma phanta manpeng ke do Karbi poho momento buke hei huipen karcho pon pedolo Anparta non ke wang chiar ni ke claim ke dam ponang je puthak chingki chethan pedo pontu Bangso seke long alusia manpen Mridul Gupta eminent film director lapen Manimala Das NSD alumna theater personality atuma phan chopha pon atengpen jaimek along nang chitong dunsi koson pen sila marjan kason se lapen cheparjan pon nang chima lehei huya puthak chethan chimu pedo ponsi KFS samai phu Dili be kongchun bang Mongol Singh rongpe tumpen lamthi chipaklang pon Nilitum asayang deng la puhen lo cricket home kripli la pen kripo cricket home ben kripli la bang so asayang deng bang nilitum damit elo hala bang ingdeng pho Karbi Film Society a chong mai pi hala ke tarlang sulong se nilitum tuya jo mate pedabada baji plian nilitum bang thukang wai la bang so bang pajul pon elo la pen pini thu bang ke la ke Karbi Film Society ningkan krina kep labang so arta ke chok mate permission de labang so ke talon pon sayang de kasi labang so ka talon arni ke nilitum kaddo kawe hon sere atum do an chingwai chingsai pe nilitum ki earphone bangal halo lake Karbi cinema de kasi nilitum earphone lo Karbi lamarjan arni kasi nilitum Karbi lamarjan song tum pinila 15 June arni bangke momota nilitum la so men pensil tum irresponsi tum pachun pon bompo alo nili koman man bo bangke nang than ek thekte sitak ke dutang jitu a committee existing la bang so committee pen bangke bang koi ra pho thanil tum ingwai ponlo la pente bang kre trok bangke house pensi tumi ingwai ponlo lage election lo bang thong kepra troxy so se candidate do la bang song bong pen bang kre trok hanke tumi ingwai ponlo ahok lo lawang so akimatha bangge niltum kaida ga chisik pondu lapen kasemar pon bom dum handa than pon lapen on kasemar nang yia tum handa than pon asi Karbi film mane Karbi lamarjan pulutang te iltum kasemar nang yia arondu arona teng pen semar si arona teng pen iltum sarkar long pipi kene akagos iltum en nang jima pipi sil tum paklang dam pen iltum certificate en nang ma lahai kado ko NC iltum dar Karbi anglong phanchot chera kaprek pirthe adang long ta Karbi lamarjan ka chapatti labang so dupik hal hai ka chapatti along klam long same iltum paklang dunsi Karbi khe Karbi jutang Karbi nimrokom lakang bualuti som thak thak musubi po som thak thak mirbin film som thak thak ilitum along tin sitame pirthe adang long ilitum Karbi nimrokom jutang liwat alami ki itum cepaklang dun long awar sai bang aphan ilitum kadok awe a production satum rustame bor iponangi busini limatha piangla Karbi cinema de along komat ne pana aluni kate papan dumang tung komat chali papan o lala pini Karbi cinema de mate ingdeng trainer kep Karbi lamarjang song la so mahang thek labang so sayang deng ajai mek bangke pini bangke jasmet pet bangke nilitum Karbi film fraternity
atum phan an nil tum chepang room si ba Karbi Film Society laso keseng cheng hu founder members do an atum phan hang si ini lapen kaprek artist atum phan Karbi Anglong na kaprek artist atum phan tambe nil tum hang si ini ladak acting lapen film making koson si film acting nang yima lapen lamarjan koson lamarjan si semar nang yima lapen koson si semar nang yima lahai putha kaddo kowe nelitum aning kanwang laso Karbi Film Society am hangat hek arni son thak ini arni le thota nelitum laso abang che than chimum ponlo lapen la nang than nai pa than aphan ke speaker ke nelitum Guwahati pen si hang lo film maker lo director lo Mridul Sharma phan Mridul Gupta phan hang ponlo lapen te nelitum NSD National School of Drama alumni lapen theater laso personality abang phi Manimala das aphansi niltum hang bonsi pini kado kowe pen laso lamarjan kabonda lapen te acting puthak sonsi claim nai ma polam niltum chingwai pon pinia program mangala pulo to daba pen nilitum nadak Karbi yang dan Karbi dan itu Karbi yang long mo peten dili pulo Karbi yang long ke resource do itu mak tomo tumi plan pi di pini terang long tami itu terang akur tami atomo do pini rong pi akur atomo do lason si munida la tumi di tu kidun katto kawe itu hari chua hin peta lasna tomo do resource do pi stami hitung bangke ilitum bangke da Karbi yang long tungge film ka bonai tami hala Bollywood style hana nik chiteng si sok lason si non di bonai rong non pir thilong bang tami non ka hokpet la so puthak si non ke pir the tha isilang lo la si pinian ni ta mirbin ko film ta ilitum da bonai lo la ta pini pir the tha si thang da lo ke pi bangala lo Cannes Film Festival long hadi ilitum ke cheng si Karbi film lo hala da trailer ke release dun lo kata estilo tapi Karbi film kan tela an alang li cepat tu dan laso non laso transfer non 23 ani la Karbi Council Foundation dia ni si release pola so film la pena ko betulan duniram tisu alang ge filmmakers ko la si alang ge bina samta pak ke cek ko su bi kota national award sama la si itu Karbi Film Society lo ta alang ge apan mate ko mai puke ke klembarim no la si alang li pandang lifetime achievement bi la peninu dutula aimi burwa lagi itu non head long ni kato social media ta Cannes Film Festival lo bir the thak ben second mane ke thinai sia festival lo hala da si Karbi pinleng sun ko se dana paklang pi kon lo pacham pache thang kon lo bir the thak lap lo la salang li phani tu churu alam ta pen fogji la pen ronjit teron lage Karbi long producer hala isu kang boloti di non binana dim lo non in pirthet athak se paklang nam lage like only India bachale non hala belek tim pensi tie up lage non di laso film ke laso hatak pensi non nang release lo hatak pensi so pirthet thak le lo la pen Cannes Film Festival long tamen chu het alang li methang maka alang li phanta invite hatak pen alang li tu lo laso puthak si La pentu arnikang sampor phai trok apor malom ingdeng trainer cap Karbi Film Society ke som arni anungwe lunkan amalin pedo pontu solong asamangkang nongnam ka che thangklong che parjana bangphi emi borua che tongdun si man ke do Karbi po hopen archo ponlo la pentu momento setame pipa jerpon thulo bang solong MP Amar Singh Tiso MLA ni soterangpi lumbajong local MAC Johnny Timong anparta Karbi Film Society klembang phubang phiatum chetong dunsi kijut amai mesen ingsam jinpen ingdeng trainer cap Karbi Film Society ke som arni pachiton dunsi Karbi alamarjan arni jaimek mesen pen pachun ponlong pemelo Karbi Anglong hempi along mati asa mangkang along Government College ke Dipu Government College setame isi thedung college lo lapen Karbi Anglong atum ke daksi ke charli aphan ongdung amen che thabdun phan lu chu jok dun lo setame merit list along amen ke klang kle lapen amen ke klang dun atum tame ke long dun dedet po phuthak arju long si Women Karbi Student Association satumpen DGC Principal aphan che tongdam si chingki che thandam pen ongdung amen admission longle det aphan pipon lap nang ji pusi ke hang pedolo Lapu WKS MIP Dimi Hanse pipen pherang ke anglo kaning je pon ke nitum WKS pen lo
ki jok tang pen amen che thap dun long le phan an da pipon lap nang chi la pen ke asia tum tame rdp dun nang ji Ceng pina to. Ang itong pia thi sila dak pini ko poles along ke wang nang ko. Pini ni betul ada ko poles long ke wang iat ke bangala lo. Tili tum ada Karbi ang long mati tum da lu ko Charlie so martum pinang an. Ada admission ke long de la pen sit awi ko so sini tum da long la tum pini ada ko poles na ko ni ban ke no ada ini tum long da student do pick long la da no na menalist nang tipi at me pini adap pen kang hong tum alang litum tame kang cer kalang it pen salang litum pe da pen ada koles long dolos tame no la tum han bang ke sida we batela so na menalist ki klang dun ta medalist long kami ni klang dun de la son do pick la sini litum bang ke lalo education em phan sa min tum ka chuni ri bang lalo la da gop koles ili tum Karbi ang long ke aki joy pen ka Charlie dem ke dak di fulong la gop koles ex isiwet le sila dex long pen long sisit long li pulite alang litum laki kaprika ka hilo ka Charlie dami pan kalang tum over service sawi la senate women's KSA song penil tum ka chining ri bangke non pini ki long le 100 bak do ta high student non tum list penang anang le lo penang kilili ta do ulang la seno alang litum pan ke ni tum akirap dun ji sining hang la pen non la so sit ki long vek thik je pan la pen ko no alang tum dak ki do tum pan an same pinap tami ni tum ko wang thuji le pen pinap dik la 16 17 la ni ke nil tum dak ako wang thuji la si la dak stop tum has tami ni tum chuni ri ke la lo athil tum Karbi so mar tum ke kawi de dai sing long so pinang pot si la tum phan seat ki palong et je phan ma admission ki pi et je phan se la dak sok kadok ko dak gop koles long staff tum hada chuni ri lo le pen na ni le tum principal pen tami tum chingki dam lo la sila bang so ki sung bang ke mo phis tami kawi de je phan se ni tum non pen tami birta pachini lo le pen chuni ri chule thot lo je Karbi so mar tum phan la dak gop koles long bang ke pachali long vek nang ji le pen sit tami sit se tami pi do vek nang ji le pen admission tami pi vek nang ji pusi ni le tum pi ni la da nang churap tum ji pan se da kan vai lo la loแต่นางลิตprincipal เป็นสิ่งที่จะท่านก็เป็นในท่านเดินตัวมันเนี่ยก็ชินีตัวส่วนตัว principal เห็นไป principal hin pen bangke non ni por lang pusang po dunil tum phan pinap dik les na milak non nili tum long dak amenalis nang kele tang an mga ladak star sami pinang an galang li signature pinipiniki to ka sondo dalang li tok pon lo alang li hin pen bangke laki monali tum ladak por he clear to thek pon long po nili non dak bangke por he et elo sitaminali tum ta dak mo thek pon long po les principal bangke la pulo nang li tum wang lo melos taminil tum bangke un an pen ladak inglong su phan ki pi je phan si ka ma thalo pasinang ning je dun sita ka ma tha pen ala kam ki claim bangka dola la chini tum bangke kama tiklan nang ko kama thachok ke kap telo lalo ni tum principal din pen mehet kating kitikang ma deket kang lam bilai lo nasel la amian kiklang clay pen kiklang tum admission long je pen nang ni tum kiwang jilang pini ka chisong ason deng deng po ni tum kinon pini lo banon pini sa min tum la so ka chisong pa sin tum wang iglo athima la dak student tu penang an student admission kilong li pa beta long pa sin ni tum sa beta wang lo la tum pini ni tum la son ka chi face chot ba ka chi fight chot di kali non ki wang jilang aning kan sa min tum la positive fight poni gompo la pena ko les tin long sa mi on matso la dak gop ko les chot la kali pini bang ni tum dak si panyung wi kuk lo pa pina dik tani tum dak wang di la sin non ki wang jilang pena bang ya kapre ko les long sa mi tum na son hungri dam ko la ba je fight dam ko Anparda Halapu KACEM Richard Tok Bila Pen KACCM Dr. Tiliram Rong Hangatum Pen Ted Ki Un Ta Angatuma Phan LP School Thanbang Anghoi Assistant Teacher Avoring Avar Sai Ki Pi Pon Thega Pot WKSA Pen Kachuru Pajir Pon Ko isi nilitum education em sar phan se me ko puthani tum kachuru kang tung mangala hello non latest non la kachini po nilitum teacher tum phan LP teacher tum phan 198 post alang tum non appointment people non 23 June pusinil tum birta long la sia prang sinil tum women ke sia song pan bang sar phan sami chorolo ma de council education department em sar la pen ke CM sar atum phan sami chorolo alang tum la person Karbi ang long phan pu isi khai kang team pu chima tha pen si alang litum la phan appointment people pu la tek teacher ta phan an nilitum dak amenalis ki long dun na teng pate prai ke Karbi dum si ke long dun ke ong banga so tum ta do sita Karbi pi ma de Karbi po dum si 198 school la tum non appointment long po non 23 June ke la sinil tum tami karju long pe ni rong la si nil tum non alang li phan same education em sar Richard Tokbi sar phan same ni tum women ke sia song pen choro lo la pen CM sar phan same choro lo TB Muk Bharat Abhiyan Thi Hek Pen TB MBA Intensified 100 Days Campaign Khakra Jana Long ke Paman Pon
Silonijan Khakarajan PHC along Ayushman Arogya Sivir Kam TB screening came atumpen patir piponsi. TB Muk Bharat Abhiyan intensified 100 days campaign biponlo. Labang somai ki pachun jiaphan Bokazan Health Block Lapen District Tuberculosis Center Karbi long atumpen chirap chitodunlo la somai long aluhi sarpoman pengpen kachitongdun MLA Surjo Rongphar Lakha Pharoi Siranerkep Bokazan LAC Sardili Bay Chairman Bokazan Town Committee Dr. Devaraj Duri in charge, BPHC, Dr. Ranjit Sarangfangsa District Tuberculosis Officer, Philip Teron Board Chairman Pencheng Lok Penang An Manpeng Kido Kitheki Dingatum Chitongdun. Son CTB Akiso Kido Kachilang Bomatu Mapan Kichua Son Akijoy Pen Sang Dali Jangtu Horlik Sai Hui Ronpon. Tuberculosis Center atumpen TB akiso phan kelong pon atengke suri sira pharuhini rapho aphaidu Karbi long ningkan surihini rengko rapho Lapen 2 January pen June an pharo plira plikepra hini TB akiso aphai lakha ponlong lo la solong pharoi sira kre hini TB akiso Hauraghat Health Block hini Chokihola Health Block pharoi sira plikepra pho Bokazan Health Block Lapen pharoi sira trok ner kepra kethom Manja Health Block along pen TB akiso nonamat se chelang bom aphai do pusi pachini pon SDMSO Dr. Diuni Kahidolo Lapen atum district PD la officer Sanjit Sarau Fangsa Pencenglok la atum PSC in charge Dr. Kelkata la pada staff kuni bangdolo lalu la bangso program bangke aprang pada claim bom lo ningkan claim bom lo tapi pini bangke rat pentai involvement pat dunai isi niso mitra tamane rat pentame la TB akiso gelong tum han achko bang haro pho pidun penalang tum kichu ki na hormu pinangi ate kyongdung TB akiso gelong tum ke kuson ho si below poverty line of family tum po kichu ki jun ke siksa ke do tum ako TB akiso la sona kiso jotni ki kichu jong si nutrition long pa meme pute kiso bang bat phak de titi jola bang so do masila bang so so nisoy mitra tamane si donation ki pila so la TB so taman kichu jono homu keron ke bagdo pula bangso do ni tumunta do lo ben nang tumunta pidume jong se do pulang te la bangso program bang la so fanse pini dak ni do lo si ini program ke continue do bom lo asena ko face claim bom lo la pen la dak arong dam si don dam si TB ki so tum han dak X-ray portable X-ray dolo la so X-ray kuri po chest X-ray kuri po so sakit so ta identify pon bom lo si non an la dak itu ki blok lo ka ma bukan blok sondar lo mangka itu 56 blok semua persen tu oh tu la dak bang 26 so border sektor mangka bang ko la truck TB akiso gelong dumok jut niki la dak identify tang pen dak duai daru pi bom lo so taksi aku duta helang mini mena posisi so intensified la bang so campaign na bangke arong aku dam tu si kiri ya masih pini kasih sik masih la so program lo sila so bangke kado kawe rap pantame si kaciri prevention dudunang po isilo isi bangke la open program nutrition ki pielong kacirap dun la so kana campaign la son dolo la sila pidi penangan atum la so campaign long kacirap dun dolo nili nyum pencenglo kapre bura chairman atum la so tangka pidun pen so nutrition na paket pini romong lo masih ibang ilang kami so sekepon Pini Hanjang Langso Sport Association Satumpen Kibipon So Arlo Arta 18 years ke Chok First Inter School Football Championship 2026 Sangrung Kiti Kepadopon Lake High Mountain HS Lapen Hanjang Langso High School Atum Angbong Ing Tangkring Pen Kachipate Pedopon lo High Mountain School Atum 1 point pen Chepa High Pon Si Kecheng Sianong E Chepa Long Pon Pini football angdung kiti ponalong aluhi sarpoman pengpen kachitong dun KASA Athletic Secretary Rajen Rongpi HSC Maipu JC Pathak HSC Chunbang Amit Puran Terang Pachithang Chunbang Bisnu Lekhe KLA Ken Singh Rongpi KSS Sarat Chandra Bepen Chenglok Penang An Ketheki Dingatum Chetong Dun Si Aliralon Pidun Bokazan Hanjang Langso Pen Bisnu Lekhe Report Kat News
Tang te pini ada pabirta bangke kang tonik lo kado kabeta me do me thap me kurwang tru.